nigo omusacha w'emyaka ya igatua ritukoria rero nyarakobaga kweruta egesima ime ase kenyero kia Munchiri egegotoka ensemo ya Kanunda bomatara ime ya location ya Iranda kobwatekana na omokonyi bw'omugambi korwa ase ekenyoro ekyo Richard Nyaoso iganyarakobaga kwenekia egekora ekyo ase boigo abamenyi b'ensemo yo anene ya matetara nyarakoba gekomanya gikirete amakweri ya omusacha oyo kweruta ime ya egesima ime nigo iki yairera boigo botenerwe county ya Kisii anene ensemo eria korwania emibasokana wekerana senseme yo asenchire ya moyo konyarakoba komorusia nyagusira sigesime gikyarenge getambe chinka kiyo mobero nyarakoba koirwa sengendu ya Kisii Teaching and Referral ngagotomanyo muri kyo ito Dipon Asanya Amagombo na majanda ni gabwata inse miyekenyeru kia Munchiri Kanunda bomatara asomo sacho yomo bwe myaka yegatwa asileta Abel Nyakundi Maroko atoka kakwete imeje gesima igona abano muchane mambi ya lero kenanyole siminga mumura bwe kenyeru kiane ayo mo Abel Maroko ogura segesima taikororo narangiria basigari abantu bekenyeru mbacha tonyora maino legesima ime na ende buna menyete buye konya batana muntu ni nyomba ntoko manyanki yabete bikosi gente kyabete butuko twachiko gwe bikuro bono mambya kyarangina nena arwate nari nyomba bono twakuminga kinga kimana tukwete gesima ime ekyara nyono mongina tapenya tiga igakite na abana enka ya ne yendo muamata engane ye yato situire bono mambya ekere twabukire twanyorere bikuro ntu twabuga no mongina bwenke yoro murwaire mongina bwenke ni garo murwaire side muna bono gatari kwenyara musubati umwabore mbari ensemo gaiga bigasire tendera ari kurusi mochari bono ntwamangane twabuganga na arayo bono twachire kuminyoka gocha twanyore no mungwano obwerutirege simaime mungwano ye story ne ringa mukaye yakunganya na ndo irano nganyo oirana paka abana bone barese esengina bono tware kubori abana basubati bagerira bamura abange bagwehita kusaba gaka ngaki yara ko babuya abana basubati enka ya karororo ba ogambwa stinse amochonsi ibere watakana nebikora byogweita ase binyoro aho anene guchya saba sacha nigaba mate babere bakogikiria ebikora bunebyo nakobori abayiboli gokwana nabana babo kerokende kero babwatengusana no boneke kyagerire umumuro yese sauri yamangana mange no mwana wene kore kyeire tuchusi nchusi yaire tutarakore meti ino ene bere bono mumuroye yago korengeri abana baye orengeri umurugyoye bono nabe korekananga iye mogeta akabwata kerute egesima se sauri yobororo igon kobori amate na abaturigereti ase TV andi TV kamora ancha bangina semi abana baino abagaka semi abana baino tigakwerute egesima eyitali aroshuru isho tonyorenchera yogo kanya abana baito no hano mukungu gachire soba tokoriyo mukungu onde baikire baburirwa basacha watakana no moichano monene ora senkeywe asogotwara matangara kabere nigo bono family yo muga Kamaroko baboriwe ko baba toreru chinga kechiga bagenderete no kolera family yo no mochando monene ekyaya ntokata jarjithinga ko ande ko mano tukutanike gesima ime god ikabona magombo tubata manene sana so ngusaba abantu baminto nonekero bwate problem togo take step ne wate mo consult because koita tele solution igo na sabire family watu araba toereru itoyarta kumanye kosi ya makweli aya eki ombegetenerete emibasakano emeye county ya Kisii kemanyikante na disaster management igo bayikira na senseme ywe na kwana no mubiro yukuchesa banyanyimbo go ikigwa senkendu ya Kisii Teaching and Referral Wachilia Giko ripoti ya getaseni Kiandizi TV korwa sekenyoro kia Munchiri gegotoka ime ya Kanunda bomatara isa location ya Iranda ime bunge ya Kitutu chache South elitaliane Dipon Asanya